Nijang Karbiang Hamren Rong Sopi KEA Central Holalong Rong Hang Nokum Kaching Rumamai Kipadupon Bitung Reng Thama Constituency BJP Model Committee Pen Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tulira Mohangaphan Kangthum Karnepon La Horizon T Estate Adum Bang Hinia Bang Photum Hiron Pen Pulisari Ding Kachingna Pinian negang sama beta long pen neli beta than bang phi sami promina timung pi non betang tan pen arjuponi tha iru reng bong hom rohang akumlin akeng ria long dam pen kimep un epin ahminur chikai si hirjume johang pon leben karbiri cho kimantang pina ana phan kachiki mo sai sitame dengpon rong hang heno hako penda richo lepen roadet kachari nangjia tumlo Edu harpokang ronghang heno kichengsi karbiari cholo lapen aduntu richong hoi nang chobom si wangwomlo lapen non ki do bompen anke bang plike pranar keban richo ang hoi ki chophai nang pleng tanglo pusi abarim richo ki khitang abang phu harsing ronghang pen ninjepon bangso ronghang nokhumamai phulake longsing ronghang kongchun bang chandro sing ronghang atum heno bangso mailo bang phokep suse amoluk chitong bonsi ingsamjin pen mai pochun pono hamren pen bidaram ingling karbi daily news ronghang nokhum lapu pai payetak dia phanke netom atok anota netom dam edi dam sinetom payetak etpo lasi karbiang long adang mate north east along mata niletom payitak ponji usi ningmata niletom non cheng ai pom lo anso se kapang tang ponji an se niletom ronghang no humatum cherok togi mate keprang sai phan niletom bor I bon bom lo pen chok pon niletom non penang che thang lo nilip lum bayong ta ronghang khai tum ta ing tang kring bukan niletom phan nan che than bom lo mo peta nili lai hai alam la tum ta nakemu pen pani loy bon masinilita dudun joy setame rohang ke plan ke tong sulu leli tum jing thum tong on yeli la si haran hello harpokang kitui ke kang ke damon e ke wangon e mek thang pen ke damon e pen si ha yantari chu abang haraphan nakang thum ya phan dola pen si kering dola pen si ke pon si hala dak si ke lang si hadak se lang apran me sen pen si dak so cheng nang toy pen si dak so cheng richu man lo Lasi ke plang kang thum bolote ding pik ni dak lang beng sing si than chol Pini wasing ni phai inkorapthi arni BJP Bitung Reng Thama Mandal Committee atompen Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tulira Mohangaphan tum prengalong kangthum karnia sai sitami dengpon Pini Karbiang Autonomous Council CM Tulira Mohangaphan kangthum karne ponalong aluhia manpen kachitongdun lagi MP Horen Singbe West Karbiang BJP President Rodip Ronghang lapen pinangan Team Karbiang atom chitongdun Leben bangsolong Karbiang Autonomous Council CM Tulira Mohangpen kaningje ponatengke hempre kalampen chenglok kadu kawe Karbiang kaching thurasai amoanta klempon popusi radat hingno lamchak pitika leben sorkar pen arunodhoi scheme kelong liatuman aphansitami Tulira Mohang ahin pen chingki chingmai ponsi puthot ke palong pon ejia phan bor ipon poputa radat hingno lamchak chipipon Jengkha pen jesong timung lapen dongka mukam pen humson beri port Karbi Daily News Pini vosik ni phai inkorapthi arni Umswai Don Bosco School Father Jospen Radasai Kiklempon Nijang Karbiang Lakhahini Amri MSC Constituency Kaparlo Umswai Daily Market Pen Sigdama Khan Kedam Kachiling Atover Father Jos Inut Guru Sarabangpu Hawar Ararpati Rong Araratum Kedo Kedam Kachiling Atover Mesenang Jipura Tower Hilik Inhan Langbungalong Arlong Sangti Kethok Kepapling Pon Father Jos Inut Akuru Sarpen Radasai Mati Teboktira Kidu Kisung Atoma Phan Kerap Kapajirver Abangpu Lanchotakali Guwahati Damnopulote Bolero Along Kun Nopak Chinjor Chitaponsi Umswai Penili Kachiling Atowara Dak Tami Tower Dambo Mahut Langbungalong Arlong Sangti Toktikang Titi Alangni Nahogle Dodam Sidame Nona Pusona Sai Kimi Rora Phan Kejapon Mati Rora Sai Ki Klempon Apot Rora Tumpen Kachuro Padupon Dongka Mukampen Humson Beriport Karbi Daily News more than the small road, I want them to repair the Nelly
Umbanai road. That is the most important. Umgulukunji or even going to Amsoy. Those are the main roads, where hundreds of gadis are plying every day. These are small roads. This, even if they don't do this, at least let them route the main road, which is most essential for all people. Here only few people move around. So this one I don't ask them to do immediately. At least the main road, which is the artery of the road, the most important roads, they must repair. That is. Nang ingdeng krehini lapen de graduation ang dengki untang lama jongsen nang ingdeng krehini lapen graduation ang dengki untang lapen nang thang na dabo reng war cycling klang pulte nang diphan berta ke medo Tarsadia Foundation Tight Trust along field worker lapente medical project inghoi hini kapapleng jia phat nihang kar bianglong apun kecok ariso akenang sot labangso awar sai keme kacodeng non jila pente angton pen kacini jia phan aber kibipon anambar la pente gmail along humrek non Mini Nijang Karbianong Hamrena Long Kedo CDPO officer long KSA Lapen KUYAtum Kahomridam Bangso Kahomridam Hot Sahemanong Chokamaratum Inuta Chitongnam Desi Sahem Morim Sangsi Tekpono Bangso Kahomridam along KSA Hamren Regional Committee Secretary Prosonto Inti Lapen Hamren Head Branch Secretary Sonaterang Lapen KUYA President Robinson Hansiatum Pensi Bangso officer long Kahomridam Bangso kahomrida mahut Sahem along kachukomaratum inun aphanda theklong lisi Sahem sampri dang masonsi thekponlo Pini bangso CDPO office along kahomridam nangkok laki kedam tang pinangan aji kiding pen bangso office along chokomar klembang phubang phiatum duty kachibang wedera jok bangso office sampri dang sonsi nang manderlo Langdam me West Karbianong District Headquarter Hamrelang Department Thongkeban do Bangso along pen CDPO office ta kenang sotnai office lo sidame bangso office along chokomaradum achiklo si duty kachibang me da bangke manghu meme loputa KSA Hamren Regional Committee Secretary Prosonto Independent Pachinipon le bangso office along klembang phubang phiatum kadu kawepen bang cricket thoman aphaido sidame kayapora hut sidame duty abangke wangwe da sonsi KSA atum ka homrida mahot thekporlo leben no namat bangso CDPO office along chokamaradu maphan soda pen insai bek nang chiputa KSA Prosonto Independent Dr. Tuliram Rohang kachuningli padopon Hamren pen Bidaram Ingling Karbi Daily News Ladak latu makeman jitu ICDS ben makeman improve health nutrition and education lasoteng pulote jumepik lapen ke akam ke claim nain ta dopik ningkan trok pen ke kom arta sumaraphan education na hien pen chenglok lapen ke healthcare hien pen chenglok kadu ka be kelang tu ning artu anang ditum la pusona department along yosi staff tum ladak chiklu aning kan se ladak office siklem play duty che wang web pote lagi is a very same food herak me lagi herak me lapen chijin so me ilutum karbiang long along ke papi hope appear the long la pusona department atum la pusona kam na choklem pidet la pusona kam sai oi na choklem pi abangke ni tum karbi do charli song pen lapen ke ning dupa me lapen abangke ni so dak pen chuning rilo itu non kilik tang det pen karbiang long termas konsil along put hot ilitum ningkachi thenai ake hai Dr. Tuliram Rohang sar si put hot CMR punang deng lo lapen alang li CMR pu deng det pen alang li kecheng si statement ICP z asitin a department lo chokomar tum sitami por 5 cap pen por 5 ho ang bong maju si duty cheklem kle ulotang te alang li tuma phat so dak pen action any busi alang li pudake por 5 Captain for 5 4 lido daga check lo ningkan si duty ka check claim place tum theklong lapen isi therak me mela dak aku isi du thulang je non head jong ladak inu da bang pho chokomar mane LDA post long na ke jon mido pu check lo yani on thoma phrang lo pu na ke jon sita ladak abang ke amya namunda bela itum bir dak long teng polo te alang bai no bang chu bom lo pu sila dak bang ke RG mu manga da theklong bela Ilina Heron pen banghinia bang phuatum la horizon T state along police ari deng kachina
Piniada bapor hut bang hinyamuni datu hiron ke pon boma hut Nagaland pen Asama hoyalong police pen kachipa jogjia phanpura Dimapur pen Lahorizan ti state atower aking pensi kebangpu police atum joy pen birta kelong pona teng pensi khatkhati osi dilai IC Karagaon petrol post leben IC Lahorizan petrol post atum pen chirok tok pen kirika koruk pon boma hut bang hini plastic bag pen aking pen kebang boma tuma phan honthi ponsi kangchek pen kiri kuruk patupono bangso hut hom trok sikebra sirkep solabuna hom alon irin sose heroin nepon longlong pulis ari teng kaching nang abang phu amen lage moniton sing arta thongkebra sirkep kidolaki signal angami Dimapur arong bino hojai district dakhin Vidyanagar pusi pangthek pono Leben inuramen Rohit Singh arta Chris sirkep alangtami hojai district dakhin Vidyanagar pusi pangthek pono Bangswalong John Das APS SDPO Bogajan Pen Jalin Ponsi OC Khatkhati Police Station SI Raju Dwara Dilai OC SI Lutfar Rehman IC Karagaon PP Arun Kumar Nath IC Lahorizan PP SI UB Deba Pratim Konwar SI Nitul Saikia C20 CRPF APRG Kem Bogajan Atum Chirap Chidodunsi Bangswara Kya Hormok Ke Ponatoma Phan Neb Ingnang Poncheklo News Text Report Karbi Chili News.